Amashirahamwe abiri ariyo Psychologues Sans Vacances hamwe n'ishirahamwe rijejwe gufasha abiziziwe n'ibiyayuramutwe Songbridge yaragiye hamwe ngo aronse inyigisho urwaruka ku bijanye n'ibiyayuramutwe. Urwo ruganda rukaba rwatanguriye kw'ishure Independante riri mu gisagara ca Bujumbura kw'igenekerezo rya 19 Munyonyo 2025. Alain Joseph Hatungimana ari mw'ishirahamwe Psychologues Sans Vacances akaba yaratubwiye intumbero y'izo nyigisho. Twaramutse dutangura uruganda rwo kwigisha urwaruka ruri mu mashure yisumbuye, tubigisha ibijanye n'ibiyayuramutwe. Twari dufise icivugo tuvuga tuti: "Les faits sont là, investissez dans la prévention." Mu kirundi novuga nti biragaragara yuko urwaruka muri kino gihe guhereza ibiyayuramutwe ku rugero runiniya, ukaba nkako n'ivyigwa biratwereka yuko muri iyi minsi urwaruka ruri hagati y'imyaka 13 na 25 aribo babangamiwe no kwihereza ibiyayuramutwe ku rugero runiniya cane, ari naco gituma ishirahamwe Psychologues Sans Vacances rifatanije n'ikigo citaho abizize n'ibiyayuramutwe citwa Strong Bridge, twashize inguvu hamwe kugira ngo twigishe urwaruka: mbega none ibiyayuramutwe ni iki, biva kuki, ni guki umuntu ashikaho yisanga yavyihereje bigatindaho bimwizizira, mbega umuntu yiziziwe n'ibiyayuramutwe twomubeshwa n'iki, ni ivyahe bintu twofatirako kugira ngo tuvuge ko umuntu ubwa mbere yaguye mu kwihereza ibiyayuramutwe, ubwa kabiri ni ryari tumenya uwamaze kwizizirwa navyo, hanyuma ubwa gatatu ni iyahe nzira umuntu yocamwo kugira ngo avavanure navyo. Ni naco gituma muri izo nyigisho nivyo twifashisha abahinga bajanye babizi ivy'inyifato, mugabo kandi twari twazananye n'umwe mu bavyihereje vyasinzikaje kugira ngo abashingire intahe uburyo we yabiguyemwo, ingene vyamusinzikaje n'ingene yabivuyemwo, kugira ngo ahamagarire urundi rwaruka ubwa mbere kutahuba ngo bagerageze guhonja, mugabo kandi ahe icizere abamaze kubibamwo ko hamwe bofata ingingo ubwabo bakemera ubufasha nabo bashobora kubivamwo. Cize Viateur nawe arongoye ishirahamwe Songbridge akaba yaratubwiye impamvu nyamukuru yatumye bategura izo nyigisho mu rwaruka. Impamvu ni uko twasanze mu by'ukuri ibiyobyabwenge bihera hariya hasi muri bariya bana bakiri batoya. Rero twatanga uruganda muri aya mezi yo guheza umwaka kugira ngo mu by'ukuri dushikire amashuri atandukanye. Twasanze kwakira abamaze kuvyizigwa ni kimwe kugira ngo tubavure bagire amagara meza, mugabo gukingira urwaruka ni ikindi gishobora gutuma urwaruka mu by'ukuri rugira amagara meza yo mu mutwe, ubwa kabiri rugira imbonakazoza yabo bashobora gushika ku ndoto zabo, ubwa gatatu bashobora gufasha ikibano cabo. Abanyeshuri bo kuri iryo shure bakaba barashimye izo nyigisho bahawe kandi bakanasaba ko izo nyigisho zitoherera ngaho. Yari umwanya mwiza kubera twashoboye kumenya ibintu bimwe bimwe n'ibyo tutari tuzi. Si kuvuga yuko il y a des gens qui les prennent ici, mais la plupart bashoboye kumenya si c'est mauvais de prendre la drogue, de l'alcool ou bien les inconvénients et tout. Nka jewe en tant qu'umunyeshuri noza ndafasha nko ku bantu nzi yuko babifata, nkababwira babihagarike, nkababwira yuko c'est pas bon pour la santé, yuko vyoshobora kubagirira nabi, bikagirira nabi iwabo nabi. Bon, ico dusaba leta, ico dusaba abarongozi bacu, nuko botushirayo aba psychologue ku mashuri, kubera abana bafise ibibazo familial canke ibindi bibazo vyabo, nabo banywa ibiyayuramutwe, ndibaza yuko vyobafasha. Surtout ndavuga twebwe abakobwa turafise défaut imwe: ntituzi kwiyexprima imbere y'abantu, alors que nivyo bituma umukobwa agira ingaruka mbi, agira ibibazo vyinshi, wamara kumubaza akakubwira yuko ni kubera ataronse umuntu yegera azabimubwira. Izo nyigisho zikaba zizobandaniriza no mu yandi mashure nko kuri Saint Michel Archange, Saint Paul no mu mashure yo muri komine Ntahangwa, eka n'urwaruka rwo muri zone Ngagara.